און דער אייבערשטער זאגט די וואך פאר אברהם אבינו אני הוא בעל הבירה, יאמר השם אל אברהם אני הוא בעל הבירה, איך בין דער וואס פירט די וועלט, ראה בירה דלקה, עס איז פשוט פשט, די עולם ווייסט נאר די תורה פון רבי'ן זכרונו לברכה, און די עולם מיינט עס איז פשוט פשט. טייטש אז דער אייבערשטער זאגט אז דער מדרש זאגט אז אברהם אבינו, א משל אברהם אבינו האט געזוכט דעם אייבערשטן ווער פירט די וועלט, איינער פירט די וועלט, קען דאך נישט זיין ס'איז פון זיך אליינס, קען דאך נישט זיין ס'איז פון זיך אליינס. די גרעסטע צער, די גרעסטע יסורים, די גרעסטע יסורי הנפש, די גרעסטע צעריסנקייט וואס א מענטש ווערט צעריסן ווען ער מיינט זאכן פירן זיך פון זיך אליינס, הייבט זיך אן מורא'דיגע קשיות, פארוואס יענעם גייט גוט און מיר גייט אזוי, פארוואס אהער אהין, פארוואס אהין, די גמרא זאגט אין אנפאנג ברכות אז דער משה רבינו האט שוין געפרעגט די קשיא פון אייבערשטן, דיין נאר דרכיך, פארוואס איז דא רשע ורע, רשע וטוב לו צדיק ורע לו, איז דא צדיקים ערליכע אידן פלאגן זיך, זיי מאכן מיט אויף דער וועלט, איז דא ערליכע אידן וואס אלע צדיקים אין דעם דור וואס האבן אויפגעשטעלט נאך די מלחמה די אידישקייט, אלע אלע צדיקים, על פי רוב זענען זיי געווען מענטשן, צובראכענע מענטשן, האבן גארנישט געהאט אין זייער לעבן, מארגן נאכט איז איבערמארגן יארצייט חזון איש. דא פון אים א בריוו, כ'האב נאך קיינמאל אין מיין לעבן נישט הנאה געהאט גארנישט וואס א מענטש האט הנאה אין זיין לעבן, אז כל ימיו האט ער געהארעוועט און קיין קינדער האט ער נישט געהאט, איז אריינגעפאלן צו שווערע רעבעצן, מענטשן מיינען אז מענטשן מיינען אז מ'טאר נישט רעדן פון צדיקים וואס זיי האבן מיטגעמאכט, ס'פאסט נישט, ס'פאסט אהער, ס'פאסט אהין, tell me יעצט די תורה הקדושה הייבט אן די סדר דערציילן פון די אבות הקדושים, די תורה פארציילט נאר וואס זיי האבן מיטגעמאכט, נאר וואס זיי האבן מיטגעמאכט. די וואך פארציילט די תורה שלום בית איז געווען א שלום בית יש בו אברהם ושרה, שרה האט געהאט טענות, ס'איז מקרב ישמעאל, גלות בין העמים דאס איז נעקסטע וואך אבער די וואך איז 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 די תורה פארציילט, וואס פארציילט איז די תורה, וואס פארציילט איז די תורה, וואס דא דעם סוד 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 אבער אונז לערנען דאך פשוט פשט אויך מיט עמיקות און פשיטא. צו וויסן אז די צדיקים, זיי האבן זיך געטעסטעט מיט כל מיני זאכן, אלע צדיקים זענען דורך געגאנגען וואס זיי זענען דורך געגאנגען, ווי לאנג זיי האבן געזען נחת פון די קינדער, ווי לאנג ווי לאנג ווי לאנג זיי האבן, ווי האט איינער אמאל איינער געזאגט, ווי האט איינער געזאגט אמאל, מענטשן פרעגן אלס, מענטשן מענטשן פרעגן, מענטשן זענען אזוי אפיקורסים וואס פרעגן פאר די וואס רעדן צו פרייע חברה, רעדן זיך צו פרייע חברה, דער אייבערשטער איז א גרויסער קינד, אברהם אבינו האט געלערנט, דער אייבערשטער האט דאך גערעדט צו אים. אבער ווער געווינער זאגט מ'האט אים געפרעגט, יא, אנדערע אסאך קומט מען לתשובה זאגן די פרייע פרעגן עס, אוודאי האבן זיי געגלייבט, דער אייבערשטער האט דאך גערעדט צו זיי, דער אייבערשטער מגלה זיין צו מיר. האט מיר האט מיר איינער אמאל נאכגעזאגט, ער האט געהערט א טבע אמאל יצחק אים, איינער פרעגט עס אים אזוי, דער רב האט געענטפערט, דער אייבערשטער איז זיך מתגלה, דער אייבערשטער איז זיך מתגלה צו מיר בכל יום. זאגט ער וואס הייסט? זאגט ער איך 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 פלעג געבן דרשות יעדן טאג ממש, איך בין געווען זייער פאפולער אין די וועלט. דער אליין מתגלה בכל דאס איך מתגלה צו מיר יעדן טאג, איך האב יעדן טאג איך געב דרשות, און מען פרעגט מיך קשיות, איך קען מיך נישט פארגרייטן וואס מען גייט מיך אריין פרעגן, און פונקט האב איך נעכטן געזען א ספר וואס רעדט פון די נושא, דאס איז נישט דער רשע זיך מגלה געווען? דאס הייסט דער אמת איז, דאס איז א פשוטע זאך, אז אלע ניצחון דארפסטו נישט זאגן, יעדער איד קען זען השגחה פרטית אין קלייניקייטן, און דער אייבערשטער איז זיך מתגלה, טראכט גוט אריין אז עס איז נישט קיין פארצופאל, דא אידן וואס האבן טאקע וואס קענען וואס קומען צו צו מיר, און זיי זאגן מיר מעשות זיי האבן געהאט, און אמאל טראכט איך זאל איך דערציילן צו נישט, איז דאך ממש א קלייניקייט. אבער דער אמת איז שטותים והבלים, אבער ביים אייבערשטן איז נישט שייך קיין קלייניקייט גרויסקייט, אויב ביסטו געזען אין דעם ווען דער אייבערשטער קוקט אויף דיר, דיר מיינט יעדער איד, יעדער איד איז אברהם אבינו, יעדער איד איז א ניצוץ פון אברהם אבינו, איז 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 אז דער אייבערשטער, אז דו זעסט דער אייבערשטער קוקט אויף דיר, האט זיך דער אייבערשטער מגלה געווען, ס'איז א חילוק צו ס'דארף זיין, ס'דארף זיין א סכום פון הונדערט מיליאן דאלער, ס'דארף זיין, איך האב דערציילט לעצטנס, איך ווייס נישט, איך האב עס נישט גענוג קלאר דערציילט, איך האב געהאט לעצטנס א, א חבר אינגעלייט האבן מיך גערופן רעדן פאר זיי. האבן מיר גערעדט פון דעם אז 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 א מענטש קען זיין השגחה פרטית און ער דארף סכום געלט, איז אויס געווען איז אויסגעקומען די גאנצע קבוצה דארט איז געווען אינגעלייט וואס האבן זיך געקויפט לעצטנס דירות אין שכונת ויואל משה אחוז גרויס חלק די געמופט פון שטאט, האבן זיי אלע געהאלטן נאכן קויפן א דירה, האט זיך איינער גענומען דערציילן ווי אזוי דער אייבערשטער האט צוזאמגעשטעלט דעם גאנצן סכום צו קענען אראפלייגן די down payment, האט זיך א צווייטער גענומען דערציילן, א שאד איך האב נישט קיין recording, ממש א גאנצע קונטרס וואלט איך געקענט ארויסגעבן נאר פון די פינף זעקס מעשות יעדער איינער האט דערציילט דארטן ווי אזוי ס'איז צוזאמגעקומען די גאנצע סכום. פלא פלאות, פלא פלאות, פלא פלאות. ממש א, ממש א באשעמסקע מופתים, באשעמסקע מעשות. און וואס, און וואס דען? עס קומט צו גרויסע זאכן, קויפן א דירה, טון א שידוך, זעט מען אזעלכע אפענע זאכן אז ס'כאפט א מענטש אביסל, און אין קלייניקייטן כאפט מען זיך נישט, אבער דער אמת איז אז מען קוקט גוט, אז מען קוקט גוט קען יעדער מענטש זען, ס'האט מיר א געמאן קומט צו צו מיר פאריגע וואך, פאר איך האב נישט געקענט שיעור צום סוף פאריגע וואך, איז ער געמאן קומט צו צו מיר און ער זאגט מיר הער וואס איך האב געהאט, ער זיין זון איז עפעס געווען א שמחה אין בארא פארק, און זיין זון צו זיין איידעם דאכט זיך געווען א שמחה אין בארא פארק, וואס א שבת איז סתם אזוי, ער האט זיך געזען האט אויפגעטוישט די בעקיטשע, זיין בעקיטשע איז דארט געבליבן אין בארא פארק, יעצט ווי קומט ווי וועם איז ער מטריח זאל גיין אויפפיקן די בעקיטשע? קיצור, ס'איז אויסגעקומען ס'איז דא א שמחה וואס די משפחה, מענטשן פון די משפחה קומען יעצט אהער אויף קרית יואל, איז דא, איז דא קרובים וואס קומען יעצט אהער, אבער וועם בין איך מטריח, call, גיי, מענטשן האבן נישט ליב באבע צו זיין, אויף ארויספארן אויף שבת אויף קרית יואל, בארא פארק, גיי pick up, גיי פארן יענע עוו. 10 avenues פון וועג, גיי pick up די בעקיטשע. טראכט ער צו זיך, אזוי זאגט ער, אזוי זאגט ער אז זיין זון צו זיין איידעם, טראכט ער צו זיך אז דער און דער cousin בעט מיך אסאך מאל טובות. אים וואלט וואלט איך מיך נישט געשעמט צו בעטן די טובה, קומסט דאך ארויס אייביג, קרית יואל גיי pick up, אזוי טראכטנדיג טראכט ער, אבער ווי נישט ווי call איך אים אן, גיי. יענע רגע call ט ער אן יענע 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 call ט ער אן יענע שוואגער און ער זאגט איך וואלט דיך געוואלט בעטן א טובה, זאגט ער יא איך וועל דיר געבן טון טובה איך דארף אויך א טובה פון דיר, און און האט אים געבעטן גיי pick up די בעקיטשע פון דארט און דארט קומט זיך סאוויס קרית יואל ברענג מיר די בעקיטשע איך האב באזארגט וואס בטעות אין בארא פארק. איז א קלייניקייט, ס'איז א קליין, נישט קיין מיליאן דאלער, ס'איז ניטאמאל הונדערט דאלער, אפשר יא הונדערט, איז נישט קיין הונדערט דאלער, ניין, ווייל א בעקיטשע קאסט טאקע מער ווי הונדערט דאלער, ווייל וואלט איך פארלוירן די בעקיטשע, דאס דארפסטו אויף דעם שבת. ס'איז א קליינע עגמת נפש, א קליינע דאגה וואס דער אייבערשטער דער אייבערשטער איז משגיח בתחתונים יעדע רגע, איז איז האט ער געזען ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, איז מענטשן, מענטשן ווען זיי הערן א מעשה פון אכציג מיליאן דאלער, פון אכציג טויזנט דאלער, האב איך געכאפט, דאס איז איינע פון די מעשים, די לייט האבן מיר דערציילט, קען זיך מיר דערציילט דעמאלטס. האט אינגערמאן דערציילט אז ער האט געהאט אוועקגעלייגט געלט געהאט קויפן א דירה, האט ער אהיימגעלייגט וואס געהאט פארבארגט צו איינעם, און יענער האט אלץ געזאגט דאס דארף מען נאך באצאלן, ער האט געוואוסט אז יענער קען באצאלן, דאס דארף מען נאך באצאלן, עס האט זיך געדארפט בקיצור, און ער פלעגט מיך אלץ call ן פרעגן, דארפסט עס שוין? האב איך געזאגט ניין ווייל איך האלט נאך נישט ביים close ן פון די דירה. וויפיל צייט מיט די אינגערמאן וואס האט געקויפט די דירה? איינמאל call ט מען אים אן פון אפיס דא פון שכונת ויואל משה, ווען יענקל לינדער call ט אים אן, מען גייט מארגן צו איבערמארגן גייט מען sign ען קאנטראקט, מען גייט close ן. און איך call אן יענעם, איך call אן דער איד וואס האט וואס איך האב געבארגט פון אים די ווייס איך זיבעציג צו אכציג טויזנט דאלער, אכציג צו ניינציג, איך האב מיך אנגע save ט אלע יארן, און איך זאג אים איך דארף שוין די געלט יעצט, זאגט ער, יעצט קען איך נישט האבן, איך קען עס האבן ביז א וואך, ביז צוויי וואכן, אבער איך האב געזאגט, דו זאגסט מיר פריער, איך האב דיך אלץ געפרעגט, דו דארפסט נישט יעצט, ניין. ביטע איך call אים א יענקל, ענדליך זאגט מיר דער אינגערמאן, איך קען איך האב שוין צייט דעמאלטס, פאר א שעה איז געווען די צייט, איך call אים אן דער אינגערמאן, ניין יענקל, איך קען נישט האבן ביז דריי טעג, מען גייט sign ען קאנטראקט ביז דריי טעג, ס'איז נישט דא אויף וואס צו ווארטן, מ'האט שוין גענוג אפגעשטופט, שוין. ווי נעם איך יעצט די געלט? און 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 שוין, יענער זאגט מיר איך ברענג דיר איבער צוויי וואכן, איך בין נישט קיין מלאך, איך קען נישט שוין איין רגע צאמקראצן די געלט, איך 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 ווייס, איך האב דיך אלעס געפרעגט, איך האב דיך נישט געוואוסט, דארפסט עס יעצט אויפן טאג, אויף די נעקסטע forty-eight hours, 48 שעה. בקיצור, דא דארף איך צאמטרעפן, צאמקראצן, ביז צוויי וואכן דארף איך טרעפן, שאפן קראצן down payment, אכציג טויזנט מיין איך האט ער געזאגט. ניינציג, געדענק שוין נישט, געדארפט האבן צאמקראצן צו בארגן אויף צוויי וואכן, ווי קען איך, טאקע נאר אויף צוויי וואכן, ווי קראץ איך צאם? איינער האט א מלמד, זאל איך גיין פרעגן מלמדים, איך אמאל צו איינער קען בארגן 3000, איינער קען בארגן 5000, דא אמאל א איד האט אוועקגעלייגט 8000, אזוי לאז זיך צאמקראצן. געגאנגען צו א מלמד, איך האב אים געפרעגט צו ער קען בארגן געלט, ער האט עפעס אוועק, יא קען מען בארגן, וויפיל דארפסטו? זאגט ער, זאג איך וויפיל קענסטו מיר געבן? זאגט יענער וויפיל דארפסטו? אפשר קענסטו מיר בארגן פינף, צען, איך פרעג זאגט ער יא איך קען דיר בארגן פינף, צען, דארפסט אפשר מער? זאגט ער יא, קענסט מיר בארגן פופצן טויזנט אויך? זאגט ער יא. זאג מיר פופצן, דארפסט נישט מער? דער קענסט מיר בארגן צוואנציג? ער האט נישט געחלומט צו זאגן מיין number. זאגט ער יא איך קען דיר בארגן צוואנציג, איך קען דיר, איך קען אים, ער trust אים, דארפסט נישט מער, אפשר מער. ווילאנג ער זאגט אים, זאג מיר דעם number וויפיל דו דארפסט, זאגט ער, דארפן בעצם דארף איך אכציג טויזנט, איך זאג, איך מיין אכציג איז דאס דארף איך אכציג, אבער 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 וויפיל קען איך דיר בעטן, איך הייב אן צאמצוקראצן, זאגט ער, קענסט מיר עס באצאלן אין cash? זאגט דער אינגערמאן יא. דו קענסט מיך באצאלן אין cash, ברענג איך דיר מארגן די גאנצע אכציג. די גאנצע אכציג זאל איך האבן, אבער איך מוז עס צוריק אין cash. זאגט ער יא. נעקסטן טאג איז דער מלמד מיטן כאלאטל געקומען צו גיין מיט א garbage bag מיט אכציג, מיט וויפיל איז 8800 הונדערטער פעקעלעך, אכציג טויזנט דאלער, און ער האט עס אראפגעלייגט. און די גמרא זאגט מיר, ער האט פארציילט שפעטער פאר קראלער רב אין וויליאמסבורג, זאגט אים קראלער רב, קוק ווי דער רבונו של עולם איז א משגיח בתחתונים, דער אינגערמאן save ט שוין יארן לאנג, דאך אויך א מלמד, ער save ט שוין יארן לאנג פעקעלעך מיט cash, יארן, ווי לאנג האט אים געדויערט צאמצוקראצן, ער איז דאך נישט קיין ביזנעסמאן, ער מאכט נישט קיין deals, ער האט נישט קיין בילדינגס אין מאנהעטן, ער איז א צאמגעקראצטע הונדערטער. אייבערשטער צוגעגרייט יארן יארן דער אייבערשטער געזען אז דער און דער, לאמיר זאגן דער מענטש הייסט יענקל ווייס, ער הייסט נישט יענקל ווייס, הייסט דער יענקל ווייס גייט דארפן האבן אכציג אלפים אראפצולייגן פאר מר יענקל אינדיג ביום פלוני באשת ווען תשפ ג צו פ ב, און און ס'איז אייבערשטער האט עס אנגעגרייט, קובץ על יד קובץ על יד קובץ על יד, כ'האב געזען ווען איך האב געקויפט די דירה אויך, איך געדענק איך האב נאך נישט געהאט אוועקגעלייגט געלט אויף חשבון, אלגעמיין נאך די חתונה, מען זיצט אין כולל, די ועד הארץ, מען לייגט אוועק וויפיל מען האט, געקומען צו קויפן דירות לייג אפלייגן down payment, כ'האב געהאט פונקטליך וויפיל כ'האב געדארפט, כ'האב פון א אידענע דעמאלטס קוק די רבי, אונז האבן נישט געקענט רעכענען, די אייבערשטער האט דאס גערעכנט יארן, פונקטליך וואס דארף זיין פאר down payment ווען מען קויפט די דירה, איז א מענטש קען זעהן, און זאגט דארט נאך אינגעלייט, דאס איז איין מעשה וואס איז זיך מיר אריין אין די ביינער, דאס איז א, נאך אינגעלייט דערציילן זייערע מעשות, איינער נאכן צווייטן נאכן דריטן נאכן פערטן, אבער דער אמת איז א אינגערמאן וואס קען זעהן די מעשה אין די בעקיטשע, זעהט אויך דער אייבערשטער איז משגיח, איז אברהם אבינו געזוכט ווער פירט די וועלט, ווער פירט די וועלט, דער אייבערשטער האט זיך מגלה, דער אייבערשטער זעהט א מענטש זוכט, זיך דער אייבערשטער מגלה פאר אים אני הוא בעל הבירה, אני הוא בעל הבירה, איך פיר, אבער רבי איז אני הוא בעל הבירה. איז דער אמת איז אבער אז די נייע קשיא איז א נארישע קשיא, אוודאי דער אייבערשטער איז זיך מתגלה צו יעדן איד, אבער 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 ויאמר השם אל אברהם א ריכטיגע התגלות הנבואה איז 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 א קשיא, אברהם אבינו איז שוין געווען דעמאלטס 75 יאר אלט, די ערשטע התגלות די אייבערשטער האט גערעדט צו אים ויאמר השם אל אברהם איז שוין געווען 75, אברהם בן חמש שטייט דאך די וואך אין די סדרה שוין געווען 75 יאר אלט, ווי האט ער געהארעוועט אין די אלע יארן? מיט א הסתר פנים, און נאכגעגאנגען דעם אייבערשטן בלינדערהייט, אויב דער אייבערשטער איז דער big boss, אויב דער אייבערשטער איז דער איז איז דער בורא מנהיג לכל הברואים, איז ער שפעטער נאך אזויפיל הארעווען, זעלבע זאך משה רבינו, אבער וועגן מוז מען רעדן פון משה רבינו געזען אין מראות נעשה געווען אכציג יאר אלט, ביז די ביז די אכציג האט ער געהארעוועט אזוי, סתם אזוי געזיצן אין תפיסה יארן אין מדיין, מיטגעמאכט, דורכגעמאכט, געוואלט הרג'נען, און ער איז גדול געווארן ביי א גוי, מיטאמאל ביי די עלטערן, און אריינגעווארפן אין וואסער, וואס אלע צדיקים און אלע ערליכע אידן איז דעם דור איז די חזון איש איז דא א בריוו אז ער האט נישט הנאה געהאט ער האט נישט הנאה געהאט גארנישט פון זיין לעבן ער איז אריינגעפאלן מיט א שידוך געווען א בחור א גאון א תלמיד חכם האט זיך גענומען פאר א איידעם איז ער געוואר געווארן אז זי איז שוין אז מ'האט אים אויסגענארט די עלטער איז שוין געווען די הויכע דרייסיג יארן ער איז געוואר געווארן אז זי קען שוין נעבעך נישט האבן קיין קינדער זי איז שוין אריבערגעגאנגען די עידזש. וואס מ'דארף היינט מתפלל זיין פאר בחורים און מיידלעך, וויפיל ביי די ליטווישע איז דא טויזענטער מיידלעך העכער די דרייסיג, פיר און דרייסיג, פינף און דרייסיג, זעקס און דרייסיג, ווייסט איין באשעפער זיי גייען נאכאמאל קענען האבן קינדער, ס'איז נישט קיין, דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן אזויפיל מתפלל צו זיין פאר כלל ישראל, דער רבונו של עולם האט אונז אזוי געוויזן די לעצטע פאר יאר, אז אין לנו אל מי להישען אלא אבינו שבשמים, אז עס וויסן קינדערלעך עס האט נישט קיינער נאר דער אייבערשטער קען ענק העלפן.